السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama sadhâjâ, para seppo. Utamaèpon ghuru bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan, Kè Haji Sahin Jalal, ajunan sè molja Kè Haji Imran Abu Bakar, ajunan sè molja Kèyaè Jazuli Abu Bakar, ajunan sè molja Kèyaè Sin Haji Abu Bakar, dâ' ka ajunan abdhina ngagungngaghi. Bân dâ' sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Sadhâjâ panitia Dewan Pengajar Pondok Pesantren Al-Khalili, sè dâ' ka ajunan abdhina ngagungngaghi sadhâjâ. Wali santriwan, wali santriwati, adhi'-andhi' santri, para tamu undangan, abdhina amolja'aghi. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan hadir è dhâlem tempat sè molja sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan èpateppa'aghi è tempat sè molja. Dan kaulâ ta' abit nèngghi sakejjhâ' saos ghi. Karana bâkto ka'dinto aghâr ngallèya dan kaulâ èstona. Karana majhâdhi' ka'dinto èstona jam 9 ca'èpon sè èsorowan. Dhâddhi dan kaulâ marèn berangkat langsung ka Baliga. Ghi? Dhâddhi bâkto sè sakejjhâ', moghâ-moghâ barokah bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat sareng salam kaator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma ampon abhâkta kaulâ panjhennengngan dhâri budhuna abâ' dâ' ka onèng akhlak, èlmo sè molja mongghu Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Odi' ka'dinto duwâ', Pak, ghi. Duwâ' resep. Manabi duwâ' resep ka'dinto èangghuy bi' dan kaulâ bân panjhennengngan, nèka insyaallah panjhennengngan nèka odi' è alam dhunnya nèka sukses. Sukses, soghi, jembhâr, andi' ana' soleh sareng soleh. Napa sè duwâ'? Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana." Sè partama, abâ' kodhu jhâ' nyembhâ salaènna Ghustè Allah bân pabhâghus dâ' ka orèng towa. Duwâ' nèka, sampèyan bhâghus dâ' orèng towa duwâ', sampèyan ato'at dâ' ka ponapa sè èpakon bi' Ghustè Allah Ta'ala bân sè èlarang. Paham, ghi? Duwâ', ghi? La, manabi duwâ' bi' kaulâ bân panjhennengngan ètoro', insyaallah odi' è alam dhunnya nèka ta' kèra rowet, Pak. Paham, ghi? Dâ' remma carana nyarè? Torè sarè paparatèn dâ' ka orèng towa. Sampèyan ato'at dâ' ka Allah Ta'ala, tapè sampèyan loppa dâ' ka orèng towa duwâ', nèka kalèro. Ghi? Dâ' remma carana? Sampèyan abhâjâng, sampèyan apasa, sampèyan azakat, ongghâ hajji, atoro' dâ' ka ponapa bisa bi' Ghustè Allah Ta'ala èpakon, nèka ibâdâ an ta'budu illa iyyah. Wa bil walidaini ihsana. Wa bil walidaini ihsana. Panjhennengngan kodhu atoro' dâ' ka orèng seppo. Karana mangkèn ka'dinto, Pak, bânnya' loppa dâ' ka orèng towa duwâ'. Paham iki? Kennengnganna barokah odi' nèka, barokah odi' nèka bâdâ è orèng seppo, dhu. Ca'èpon hadis, "Aba'uka salasatun." Eppa' ghulâ bân panjhennengngan nèka bâdâ tello'. Sè partama, "Alladzi waladaka." Eppa' embu' ghulâ bân panjhenneng. Bânnya' orèng mangkèn lebur ka rèng soghi sampè' loppa dâ' orèng towa duwâ'. Èparlambâ' ta' enga' ka orèng towa duwâ', polana èparlambâ', bu, jhâ' ghulâ panèka èberri' malolo pèssè makè. Bân toron panèka dâri Jakarta ghulâ èberri' bi' èpar panèka. Tanya'aghi bi' ghulâ, bârâmpa sè èbelli? 200. Dhâddhi mon embu', bârâmpa sè aberri' embu'? Coba bitong bi' sampèyan, popon bârâmpa? Tèngghi. Popo' bârâmpa, dhâ'ârân bârâmpa, sè akèla, sè akemmè, sè ataè, nèka embu' kabbhi, Pa'. Tèngghi. Torè jhâ' poro paparatèn torè ka embu' bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan nèka bânnya' orèng, Pa', mangkèn. Loppa dâ' ka orèng towa, dhu. Insyaallah soghi, soghi. Panèka sampèyan, entar ka Jakarta, molè ka Madhurâ, paènga' ka rèng towa. 500.000 berri', ya, Bu. Insyaallah sampèyan odi' tennang è Jakarta, odi' tennang è Papua, odi' tennang è Bali. Nèka reseppa odi', ghi. Sè nomer duwâ', sè nomer duwâ' nèka alladzi zawwajaka, mattowa. Partama sampèyan bur-lebur na'men knalpot. Brrrr, wung, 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 wung. Kan tèngghi. Nèka paghi' berri'i bensin è budi, Pa'. Wung, wung, wung. Bâr-obârân. Ding mangkèn ding lè berri' binè bi' mattowa. Ka', molè, Ka'. Ana'na tèdung la. Kol bârâmpa, Lè'? Kol 11, 11 malem. Ma' ètemmo jhâ' ano, aya ajhâilân la. Saè ta' saè? Dhâddhi, tatengngèrra na'-kana' nèka tèdung, jhâ' rèng ana'na sèttong nèka. Ana'na sèttong, dhâddhi, tatengngèrra ana' nèka jhâ' tèdung, ajhâilân. Dhâddhi saè sampèyan jhâ' tèdungnga. Dhâddhi maènga' ka ding lè berri' binè bi' mattowa. Insyaallah dhân kaulâ bân panjhennengngan enga' sè ka ibâdâ'â, enga' dâ' ka bhârâng-bhârâng sè ghus-bhâghus sè monojhu dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kas-lekkas bhâi, tèngghi. Nomer tello', alladzi 'allamaka. Sè nomer tello', orèng sè ngajhâri bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan. Sè ngajhâri ponapa? Sè partama, ngajhâri tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Karna èlmo sè wajib partama nèka awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatul ilmi bistiqani. Èlmo partama sè wajib èkaonèngè, èlmo sè maonèng dâ' Ghustè Allah. Èlmo sè maonèng dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra panèka? Ghuru kaulâ bân panjhennengngan panèka kèngè'è. Nèka ca'èpon ulama, "Wa huwa afdaluhum," panèka sè palèng utama. Kèngè'è bi' kaulâ bân panjhennengngan. Sè tello' panèka, dhâddhi sè partama, ato'at dâ' ka Allah Ta'ala, atoro' parènta, jhâ' nyembhâ salaènna Allah Ta'ala, bhâbhâghus dâ' ka orèng towa duwâ', rèng towa panèka bâdâ tello' panèka kèngè'è. Insyaallah sampèyan ghu'-lagghu'na Fortuneran kabbhi. Amin, Allahumma. Jhâ' rèng rèpot mangkèn, Pa'. Ghi, jhâ' la jhâmanna. Mangkèn nèka sanèka, umpamana sampèyan entar ka dhisa, pas bâdâ orèng paratèn ka sampèyan. Kobhân aberri', aberri' 200.000. Kobhân katemmona aberri' 500.000. Sampèyan ta' enga' ka rèng towana, "Huh, emma' ghulâ nèka cerrè' maghi. Cerrè' ghulâ. Huh, mon èpar ghulâ, mon èbu' lambâ' maghi. Ghulâ kobhân katemmo 500.000." Coba bitong bi' sampèyan, sè 50.000 panèka, sè 500.000 panèka, bitong, okor, bân ri'-berri'na sè èberri' rèng seppo. Huh, sara, Pa'. Nèka pèkkèr bi' sampèyan ghi. Orèng sè afortuneran, sè apèjèrowan kassa' ollè barokana rèng seppo duwâ' bân ghuru nèka. Kèng sè palèng utama nèka ka ghuru, ghi. Ka ghuru. Lambâ' bâdâ sanèka. Bâdâ sèttong ulama ngallè dâri sèttong dhisa ka dhisa laèn. Paham? Bâdâ sèttong ulama dâri sèttong dhisa ngallè dâ' dhisa laèn, panèka santrèna 30.000. Orèngnga cabis kabbhi, cabis ka ulama panèka. Pas bâdâ sèttong sè ta' hadir dâ' ka ghuru panèka. Pas katemmon bân ghuru panèka, tanya'aghi bi' ghuruna, "Lima lam tazurni?" Arapa kakè rèya ma' ta' entar ka engko', jhâ' engko' lè-ngallè roma, wa. Na'-kana' entar kabbhi ka tang roma rèya acabis kabbhi. Ma' pas kakè, Cong, sè ta' entar? Nèka ulama rajâ. Ma' pas kakè, Cong, sè ta' entar ka tang roma? Arapa, bâdâ apa, engko' andi' sala apa ka kakè, Cong? Ca'èpon ulama nèka, "Kuntu masyghulan, kuntu masyghulan bi khidmatil walidah." Engko' rèpot ajâgâ embu'. Dhâddhi ta' entar ka ghuru karna ajâgâ, bhendher ta' bhendher? Pas adhâbu, "Bhendher mon alasanna, tapè abâ'na rè, Cong, turzaqul umur walau naqad dars." Kakè rèya koro èpalanjhâng omor, Cong. Bârokana èlmo kakè ta' andi'. La nèka bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan, manabi ghuru ka'dinto bi' panjhennengngan ètegghu', rèng seppo nèka padâ jâgâ, kèng tapè sampèyan è dhâlem padulin mangkèn bi' ghuru. Ca'èpon ca'na kèyaè ghi' bhuru, panjhennengngan la bânnya' sè amit ca'èpon. Tapè panjhennengngan ngotama'aghi ghuru. Alhamdulillah, dhân kaulâ sokkor dâ' Allah Ta'ala, hadir dâlem ka'dinto tempat, rampong kabbhi, saè kabbhi ca'èpon kèyaè ghi. Semoga mandhâr barokah sareng Ghustè Allah Ta'ala. Enga' duwâ' reseppa odi', sè partama ato'at dâ' ka Allah Ta'ala, aibâdâ dâ' ka Allah Ta'ala, paènga' dâ' ka orèng seppo duwâ'. Salastarèna rèng seppo duwâ', ghuru bhâdhân kaulâ sareng panjhenneng kènga'è. Kèrana saka'dinto pola karna bâkto la ampon bâghellâ' acara tèngghi. Tinggal moghâ-moghâ barokah, mandhâr tapangghi è laèn tempat tèngghi. Mandhâr parèngna sapora'a dhusan sadhâjâ ollè barokana ghuru. Ngèrèng adu'a iki. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.